Дорооболоруҥ. Мин Наталья Ивановна диэн бу Саталга 2000 2099 сылтан учаастак атыылаһан дьиэ туттан киирэн олоробун. Бу тухары биһиги Сатал олохтоохторо бастакы эрэ сылбыт буолбатах сылга хаста даҕаны маннык авария буолар. Ол түмүгэр эчэйбит дьон элбэхтэр. Бытовой, цифровой техникалара умайан уонна 2019 сыллаахха маай ыйга үс түөрт күн уоту олорбуттара. Бу барыта олох бу причина олох кыайан быһаарыллыбакка турар. Хаһан да быһаарыллыбат. Дьоннор наһаа эрэйдэнэллэр онтон бу с корнями быһаарыахха наада бу маны именно мин бигэ санаабар председатель сон Сатал Шадрин улахан буруйдаах. Кини ну пока не доказано буоларын быһыытынан мин именно бу кини маннык оннук диир кыаҕым суох. Но именно биһиэхэ атыылаабыт участоктара бу ыһытар участоктар барыта красная линиялар. Ону кини туох диэн атыылаабыта? Собственность атыылаабыта дуо, арендаҕа биэрбиттэрэ дуо? Хара бастакыттан кинилэр атыылаабыттара бу садово-огородническай диэн. ИЖС буолбатах. ИЖС буолбатах. Онтон эһиил дьэ ИЖС-ка көһөҕө тиҥин диэн буолта. Хас хас эрэ ыһылы быһа биһи манна мачайдаммыппыт. Мин даже из-за этого газ киллиттэрэр кыаҕым суох. Красная линия вообще по закону киллэриллибэт. Ону буолла бэйэҥ хаччыта төлөөҥҥүн киллэттэр диэбиттэрэ. Ону мин ыйыта сылдьыбытым. Эппит суммалара непомерно улахан этэ для, для меня. Ол иһин буоллаҕына миэхэ буолла как прожиточный минимум суох. Пенсиям абсолютно кыра. Урут Украинаҕа военно-химическай заводка үлэлээбитим ааҕыллыбат пенсиябар. Ол иһин вообще минимальный пенсияны ылабын. Онон мин хайдах саҕана газ киллэринэр кыаҕым суох буоллаҕа дии. Ото билин социальная газификация Оттон диэн бар социальная газификацияҕа мин баран ыйыта сылдьыбытым. Ол сыллаха марханаан ыйын сүүрэн, ону буолла бу дьиэҥ туһунан били документ надо. Именно бу мин маннык дьиэлээхпин диэн. Маннык учаастакпар. Миэхэ учаастагым да собственноһа суох этэ. Дьиэм да туһунан документ ылар кыаҕым суох этэ ол иһин дии. Оннук между небом и землей олоробун. Билигин да оҥотторо иликкит чоҕуна? Билигин да оҥотторо иликпит, потому что приказ вечерняя газетаҕа тахсыахтаах. Бу били туоҕа красная линиянан устаннар, туохха көһөрүөхпүт диэн бу хайын удостоверили, мин сайыны быһа сүүрэлээтэҕим дии. Элбэх буоллаххытчы оннук ситуацияҕа элбэхтэр дииллэр. Бу манна олорооччулар оннук ситуацияҕа бу линия барыта. Аны туран бу линиянан буоллаҕына били сир ылбыт дьоннор бааллар. Олору буоллаҕына сирдэрин быдьааннар олох ыраах сиргэ уота да гааһа да линията суох сиргэ сир биэрэ сатаабыттар этэ. Ону дьоннор аккаастыыллара биллэн турар буолла. Потому что иккистээн маннык газопровод трассатын ыытарга линия электролиния ыытарга кинилэр сатал управлениета хаччы көрдүү олорор. Онтойдара эмиэ неповерно было диэхэнибин мөлүөттэн тахватаана баһыыба булла. Оннук. Ото бу бэҕэһээҥҥи авария эһигини таарыйда да? Бэҕэһээҥҥи авария, конечно, материально, материально миигин таарыйбата, потому что мы все бартын көрө истэ сылдьан грамотно оҥоро сатаабыппыт. Но, конечно, доруобуйабытыгар оҕустаҕа дии. Мин ол бэйэһэ наһаа страшно олох бүттүм дии санаабытым. Били основной ыарыым бэргээри гынна диэн наһаа куттаммытым. Хотолуохпун баҕарар этим, төбөм ыалдьыбыта, эҥин ол здоровьебынан Эн доруобуйаҕыттан сылтаан кэллим манна хаталга диэбитин дии. Аха, мин буоллаҕына ити туохха билигин сквер учителей буолан турар дии. Ол онно двухэтажкаҕа олорбуппута мас дьиэҕэ. Онтуйбутугар пожар булбута, ол эмиэ улахан бэйэтэ остуоруйалаах этэ. Наһаа страшно. Ну, онтон биһи через суд кыайаммыт, миэхэ квартира биэрдэхтэрэ дии. Ол онно девятый этажка олорбутум. Дьиҥинэн үчүгэй баай дьиэ этэ, управляющай компания эмиэ наһаа үчүгэй этэ. Но мин доруобуйам кыайбат буола хаалбыта. Хас ый ахсын скорайынан средней тяжести балыыһа киирэр буолан хаалтым. Сорох ыйга иккитэ. Ол иһин толкуй бөҕө түспүтүм, одноклассницаларым, одноклассниктарым миигин сүбэлээннэр, чэ абааһыны бу диэн атыылаан баран мас дьиэ туттуохха диэн маннык учаастак көрдөөммүт, манна буллахпыт дии. Ону өссө 305 диэн вообще үчүгэй сыана дии санаабытым. Но на самом деле олох туох баҕайы ото манна уручейдаах иҥин ону сөбүлээбитим. Наһаа сөбүлээбитим. Но только били красная линиялааҕын билбэт этим мин. Абсолютно билбэт этим. Ону биир өттүнэн буолла бу туох да экология айылҕа харыстабыла хараҕын вообще симпит эбит бу господин Шадрин деятельноһыгар. Бу үрэҕи кумааҕынан бартынан бүөлээн кэбистэ ити кутан. Водоохранная зонаны да? Аха. Уонна ол ону территория оҥорон дьоҥҥо атыылаабыта. Билигин онно кини школа тутаары былаанныы сылдьар быһыылаах. Ол үрэх үрдүөр да? Аха. Онно иһин биир природа бэйэтин киэнин ылар буоллаҕа дии. Уу тахсыа буолла. Миэнэ буоллаҕына манна быдыргас уу буолан хаалар эбит территориям оказывается. Ол иһин мин тугу да кыайан олордор кыаҕым суох. Сөп. Ону дьиҥинэн ити десятай кварталга үчүгэй баай сухой улахан баай сир баар этэ. Ону биһиэхэ сир көрө кэлбиппитигэр манна атыылыылларыгар көрдөрбүттэрэ дьэ манан школа буолар, детсад буолар диэн буолта. Онтон көрбүтүм ол сирдэри по участкам хайааннар разделили уонна дьоҥҥо атыылаабыттар. Аны буоллаҕына сорох дьоннор барахсаттар буоллаҕына бэйэлэрэ да кыайан өйдөөбөттөр быһыылаах сорохтору. Но есть люди, которые жаловались группаҕа. Биһиги буоллаҕына сирбит собственность дииллэр сөп. Но аренда хаччытын саталлар биһиттэн требуйдан ыла сыталлар диэн. Ону биһи сүбэлээн суруйа сатаабыппыта. Если эһиэхэ документацияҕа собственность киэнэ баар буолла, эһи аренданы төлүүр быраапкыт суох диэн. Уопсайынан сата олохтоохторо хас ну, через полгода обязательно, как в традицию пошло, общаются бу шадрины устуохха диэн. Но когда биһиги именно я Поближе туда Именно я прошлое лето боролась. Ону прокуратураҕа туох диэтилэр? Быйыл бу СВО тугунан сибээстээн коммерческай туохтарга проверка иҥин ыытымаҥ диэн приказ кэллэ диэбитэ ол прокурору. На самом деле ити ымыйа. Если даже оннук баар эбит буоллаҕына, сон сытал коммерческай буолбатах. Онон оннук санааннам мин чэ хаҥата суох хаалбытым, потому что бэйэм төбөбөр эмиэ тугу эрэ буһардааҕым дии. Уонна иэстээх баҕайылар дииллэр дии ити администрацияны. Туохтаах? Сатал администрацията ити ресурсоснабжающай тэрилтэлэргэ иэстээхтэр диэн таххабыт бүгүн. Электроэнергияҕа дии? Уотка, газка уонна өссө эмиэ сир арендатыгар эмиэ быһылаах. Газка олох газ газ килинэр киэннэри буолбатах, газка сразу төлүүллэр. Ити уокка биһиттэн буоллаҕына потеря диэни үстүү тыһыынчаны дуру хомуйбуттара. Туохха диэн? Потеря потеря электроэнергии диэн хас биирдии маннык двортан үстүү тыһыынчаны хомуйбуттара. Ол кэнниттэн син биир туохпут үрдүү турар. Ол хаһан хомуйбуттарай? Ол буоллаҕына икки сыл ынараа өттүгэр быһыылаах этэ. Икки сыл ынараа өттүгэр быһыылаах этэ дуу оннук курдук аһа. Уонна буоллаҕына манна ол үс сыллааҕыта кини собрание тэрийбитэ. Ол тэрийэригэр миэхэ эппитэ Наталья Ивановна миэхэ миигин поддержкалаа, миигин көмөлөс Били мин бастакы кэлбит буоламмын улаханнык били документацияҕа иҥин хайаабатаҕым дьиэм киэнин тугу да билбэт этим, ол иһин киниэхэ көмөлөспүтүм. Маннык счетчик туруоруохпут, ол туруоран бараммыт туохха энергосбытка биэрэбит бу электричество киэнин диэн. Наталья Ивановна, чоҕуна түмүктээн эттэххэ, сүрүн проблемалар ханныктар быһаарыллыахтаахтарый? Сүрүн проблема Микрорайон киинэ. биһиэхэ сүрүн проблема диэн туоҕуй диye. Бу Общайынан барта дьоҥҥо сүрүн проблема курдук сөп. Аны мусорнай туох буолла ол онно ханнара за 30 земель турар. Сөптө. Ол ону биһи курдук массыыната дьоннор холобура кинилэр ылаллар дии биһигиттэн бу мусор киэнэ үөдэн кини барыларыттан ылаллар ээ. Уонна буолла тоҕо эрэ ол бэйэбит мусорбытын бу мантан диэбититтэн ол сборникка илтэрэргэ өссө хаччы төлүөхтээхпит. Сөп. Иннигинэ ол сборникка били К-700 диэн трактор илдьэн или какой-то ну транспортынан илдьэннэр куталлар. Это же вообще несправедливо дии. Мин саныахпар. Автобустар хайдах сылдьалларый? Автобус Сатал иһигэр вообще сылдьыбат. Оттон остановкаҕа? Остановкаҕа сылдьаллара нормально. У меня никаких претензий нет. Остановкаҕа сылдьаллара үчүгэй. Холобура бу хаастаах дьоҥҥо, оҕолоох дьоҥҥо иҥин биир даҕаны аптека да суох, биир да терминал да суох. Холобура биһи пенсиябыт кэллэҕинэ онтуйбутун обналичие гынаарыбыт куоракка барыахпытын наада специально. Уонна освещение суох дииллэр да? Освещение абсолютно суох ханна даҕаны. Уонна докумеҥҥа оччоҕуна оҥоһуллуон наада. Докуменнар оҥоһуллаллара олох ыарахан. Ити Ону девятая кварталлар кинилэр били уотунан олороллор. Наасырдайдыыллар. Мин особо страдайдыыбын. Миэхэ бу красная линия биэрбитин үрдүнэн кини энергиятын 100% төлөтөөрү гынар. Ону мин аккаастаабытым. Кэлэннэр уоппун быспыттара. Ону былаана мин заявление суруйбутум ол иннигэр. Онтон иккистээн суруйбутум. Мин бачалыы тыһыынчаны төлүөм, эһиги буоллаҕына туоҕу эһиги буруйгутуттан маннык положение киирдим эһэ албыннаабыккытыттан диэн Шадриҥҥа эппитим. Эһиги оччоҕуна газовай гааһынан оттуммаккыт электричествонан да электричествонан бесперебойниктаах буолаҥҥыт оччоҕуна бэһэ быыһанныгыт да оннук оннук ону ону буоллаҕына ити сыыһа буоллаҕа дии бэйэтэ албыннар миигин албыҥҥа үктэннэрэн бу учаастагы атыылаһыннарар Ол кэнниттэн өссө договор оҥорсо барарбытыгар кини биир тыһыынчан диэн договорга суруйбута. Как будто я не 350 тысяч, нет, не 340 оплатила, а тысяча курдук, рублей курдук. Ону буоллаҕына Уменьшение стоимости курдук да? Ону буоллаҕына биир тыһыынча диэн договор оҥорбута. Ону мен хайааппар Купли-продажи да? Ага, купли-продажи. Биир тыһыынча хоккобойга? Ага. Оннук биир тыһыынча сокуоба диэбитэ, онно мин возмущайся буолбутум. Эн тоҕо маннык гынаҕыный? Онтон эн миигиттэн төһө хаччыны ылбыккын өйдүүгүн да диибин. Ылбыккытын уонна тоҕо маннык суруйдуҥ диэбиппэр буоллаҕына этэр. Элбэх паа налогу төлүүбүн да ол оччоҕуна эн ахсын диир. Аха. Ону санаабытым, чэ ладно, это не в твою пользу, маннык кэбилэнниҥ дии санаабытым. Все барыта прозрачнай буолуохтаах буолла. Конечно, ити налогтан куотаһатаан кини хайаабы курдук этэр. Ну, естественно, тоҕо хаччыны барда ханна гыммыттар икиннэ. Туох даҕаны тутуллубат итиннэ ити көрөҕүт контора туттулар ити таһыгар ити извините за выражение с говна и палок диэби курдук зданиелары туттулар дии ону арендалыы сатыыллар ону ханна барда бу хаччы дии Сөп. Дьону наһаа ыарахан положение киллэртээтэ бу Шадрин. Олох ыарахан положение киллэртээтэ. Миигин эрэ буолбатах бу сата дьонун бартын. Потому что бары страдайдыыллар. Билигин буоллаҕына былыры бу авария буолбутугар дьон сплоченный буолан бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһө сатаан босхо ону-маны уларсан, бэрсэн Ити биһи таһынааҕа сытар суоннар бааллар дии мечта иҥин даже жатайтаан иҥин предлагайдааннар ону маны ынырыгын көмөлөстүлэр. А так бы, наверное, еще больше беды было бы. Шадрин суох этэ. Уот барбытыгар мин суруйдум. Хайа бу уот бар уот барда да кимиэхэ баарый, кимиэхэ суоҕуй диэн ону бары суох диэбиттэригэр Шадринҥа эрийбитим трубкатын ылбат. Ото ким эрэ Григорьев номерын бырахпыт этэ группаҕа. Мэр да. Аха, мэр киэнин. Ол номеры көрөөт даҕаны мин эрийдэҕим дии. Ону Григорьев сразу телефонун ылбыта. А, мэр бэйэтэ. Аха, мэр бэйэтэ сразу ылбыта. Ол кэнниттэн буоллаҕына хайаабыта сразу. Отон мин объяснениедаабытым иһиттим, өйдөөтүм диэбитэ уонна реагирование будет диэбитэ. Ол хас чааска энэриэһэ дьүүккүнүй? Мин буоллаҕына ити где-то аҕыс чааска быһыылаах эрийбитим. Оннук. Уонна буоллаҕына WhatsApp-ка ким эрэ укпута, мин ханнык эрэ депутатка эрийдим, кини Садовниковка эҥин тахсыах буолла диэбиттэрэ. Уонна ити Александр диэн уол баар манна ити десятый кварталга кини бэйэтин директорыгар эрийэн эмиэ содействие оҥотторбут эбит. Оннук хайааммыт дьэ бу биһиги ынырык улахан иэдээнтэн таҕыстыбыт дии саныыбын. Оннук. Потому что биһи директорбыт суох этэ. Аны туран буоллаҕына идыдыыстарга эрийбиппэр этэллэр эһиэхэ буоллуна ответственный по саталу баар дииллэр ол обязательно по праздникам дежурнай баар буолуохтаах ответственный киһи оннук киһи баар эбит оказывается но только кини куоракка олорор эбит хайдах ол куоракка олоруон сөбүй оннук хатаммат буоллаҕа дии Бытта. Уопсайа примерно хас дьиэ баарый уопсайынан Хаталга бүтүннүүтүгэр? Оо, Саталга бүтүннүүтүгэр төһө дьиэ баарын этэр кыаҕым суох абсолютно. Как грибы растут, растет, наһаа наһаа кэҥээтэ. Но кыһын олорооччу 19 сыллаахха если 500 эрэ киһи кыһылыыр эбит буолбаҕына, бу былырыҥҥы Былырыҥҥы дуу, аһа былырыҥҥы туоҕунан отчетунан где-то тыһыынча этэ. Били тыһыынчаттан таххан турар лично. Сөп, махтал Наталья Ивановна. Кытаатын. Аха. Уонна ити биһиэхэ манна кэлэн был бэһэ улаханнык көмөлөспүт аварияны били суох оҥорбут, уот биэрбит дьоҥҥо туох баар дьаһайан, баһыйан, үлэлээн-хамсаан бардын биһини абыраабыт, быыһаабыт дьоҥҥо улахан улахан махталбын тиэрдэбин. Бу сатал дьону бары махтанар буолуохтаахтар. Мин ону оннук саныыбын син биир.